sondern sind in ihren Gedanken in nichtigen Wahn verfallen, und ihr unverständiges Herz wurde verfinstert. Da sie sich für weise hielten, sind sie zu Narren geworden und haben die Herrlichkeit des unvergänglichen Gottes vertauscht mit einem Bild, das dem vergänglichen Menschen von Vögeln und vierfüßigen und kriechenden Tieren gleicht. Darum hat sie Gott auch dahingegeben und die Begierden ihres Herzens zur Unreinheit, so dass sie ihre eigenen Leiber untereinander entehrten. Sie, welche die Wahrheit Gottes mit der Lüge vertauschten und dem Geschöpf Ehre und Gottesdienst erwiesen, anstatt dem Schöpfer, der gelobt ist in Ewigkeit. Bat soo wiet ut disem Tekst. Dit es väl too een langa Tekst, om daut wie dän gaunz en Eenzelheiten kjennen aula en dise korte Tiet betrachten, ooda äwagonen. Oba waut ekj hia soo besonda mucht, daut wie dit wudden hia soo bie erkjanen, Gott haft sikj hia soo väajestalt, woo eensich hee es. Aulsoo daut jeft goa eena, waut meist noch soo es. En onse Veauntwuatunk dit Evangelium jäajenäwa. Daut Evangelium, waut doa raden deit, daut es je daut Evangelium, waut Gott fa ons reed jemoakt haft derch sienen Sän Jesus Christus. Daut jeft kjeene Jata, von woo emma dee aule nämen wellen, daut jeft sea väl Nomes fa soo